sumangot padaya. Intayong daydayawin, Jesus sa kapsat. Daydayawin, taday tuy ket tirumbing. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, alaag ko kinagragsak tayo. Intay amin, sumangot padaya, makilanglang ken Jesus nga anak ti Ama. Intayon pagrugbaban ni Kristo ta isut sa lakan. Intayon pagrugbaban ta isut pilikin kama. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, alaag ko kinagragsak tayo. Intay amin, sumangot padaya, makilanglang ken Jesus nga anak ni Ama. Intayon pagyamanan, intayon pagyamanan, taisot amin nagkapuan. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, alaag ko kinagragsak tayo. Intay amin, sumangot padaya, makilanglang ken Jesus nga anak ni Ama. Intayon padaya, Jesus kapsat kin gayem. Intayon daydayawin, taysay tuy ket tirumbing. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, alaag ko kinagragsak tayo. Intay amin, sumangot padaya, makilanglang ken Jesus nga anak ti Ama. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kablawan tayo man ditong galmaysa iti naragsak a Pasko kakabsat. Siyam nga rabii, siyam nga parbangon nga nagsakripisyo tayo para iti panangrambak tayo iti daytoy naindaklan unay nga aldaw, naindaklan nga oras, ti tatao ti Mesyas nga isu tinangted ti ragsak ti lubong, isu tinang pasanto ti lubong, isu ti kangrunaan asagot nga naawat tayo. Agyaman tayo iti dayta kinamanagayat, kinamanang nga asi, ken kinamanagparabor ti Diyos. Naitanok tayo at tao na. Rumbang laeng nga ti puso, agragrag o maitantanok, mairagrag o itiragsak. Iti dayto yung nga gundaway, iti puso panunot ken nakem tayo agrag o tayo. Iti dayto nga panakaisalakan tayo, ti itatao, ti anak ti Diyos, iti den na tayo. Hagdaydayaw tayo nga rod ken kuana. Tapno nga rod maikarita yung makiranod iti dayto na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay,
Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria in Dios, in
iti kangatwan. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Yan tangay siksika, O Jesu Cristo, tinasanwan. siksika uapo, siksika ti kangatwan, iti timbuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Ama. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. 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 Iraman tayo pa iti kararag tayo, ti pagyaman ni Atty. Virgilio Valla ken ti pamilyana, ni Gordon and Luis Bros, ni Teresita Aliben ken ti pamilyana, ni Pinky Jane and Ronnie Biag ken ti pamilyada, ni Estrella Proganan, ni Estrelita Proganan ken ti pamilyana, ni Bridget and Sunny Knight ken ti pamilyana, ni Dr. Manny Cadasio ken ti pamilyana, ken ni Dr. Nanette Yagumyom. Kumararag tayo. O Diyos, inaramid mo daytoy na santuan arabii, aglawag, babaen tiranyag, tinapaypay so asilaw, nga iso ni Kristo. Ipaay mo kadi, ada kami amang bigbig ti misteryo, ti panagranyag na ditoy daga, mairanod kam tumet, kadagiti ragsak, nga ipaay nat sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Di maibasa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Nagiti tattao a nagnay ti kasetngetan, nakita da ti lawag anay pay duma iti ranyag. Nagnaid da iti daga iti aniniwan, ngimita, agranyag kadakwada iti lawag. Kastaunay iti ragsakda, uapo, inyeg mo iti raguda. Gaputay naramid mo, agragsakda. Akas ti pa nagragsak, dagiti agan-ani, wenno agbibingay iti sinamsamda. Winayawayaam ida iti nakaadipenanda. Inikkat mo ti pangor anang nang parigat kadakwada. Sikati ng parmek iti nasyon, anang idadanes kin nang iroromen kadagiti tattaom. Akas iti panang parmek mo, iti armada iti Medean, iti ununa. Mapuuran to iti amin na sapatos, ken dagiti dara apagan anay dagiti soldado arimmaot. Naipas ngay, kada tayo iti maysa nga ubing. Adda ubing alalaki anay ted kada tayo. Ket isunto ti mangituray kada tayo. Maawagan iti masirib ama magbaga. Man nakabali na Diyos, agnanayon nga ama, ari ti kapya. Bumilig to a bumilig ti naarian na pan nakabalin na. Addan tulat ta kapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat kini Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na. Iti kinapudno kin kinalinteg. Manipud ita, ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy iti Apo aman nakabalin amin. Isao ti Apo. Yaman tayo. Itangal daw, naipas ngay ni Kristo nga Apo nga mangisalakan kada tayo. Kantaan tayo iti Apo iti baro a kanta. Kantaan tayo iti Apo. Da kayo amin na tattao iti daga. When, kantaan tayo iti Apo, ket itanok tayo iti nagan na. Inaldaw nga ipakamuyo iti damag ti panakaisalakan na. Ipakamuyo ti dayag na
kadagiti pagilian, dagiti nakaskas tao nga aramid na, kadagiti amin a tao. Agragsak kayo, langit ken daga. Agdaranudor kayo, tao ken amin nga daken ka. Agragu kayo, tayak ken amin nga dakada kayo. Dakay amin na kayo iti kabakiran, agriyaw kayo iti ragu iti sango iti apo. Taumainan iturayan iti daga, nalinteg ken awan idumduma iti panangituray nanto iti amin a tao dito ilubong. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo ken ni Tito. Impakitan ti Dios ti parabor na ngagpaay iti panakaisalakan ti amin a tao. Sursuruan na tayo dayta parabor amang iwaksi iti saan ang santuan a panagbiag ken kadagiti na ilubungan at arigagay tap nagbiag tayo ana parbeng nalinteg ken na Diosan iti agdama a tiyempo. Bayat ti panaguray tayo iti nagasat ngaldaw. Anam namain tayo into nagparang ti dayag ni Hesus Kristo ani indaklan na Dios ken mangisalakan kada tayo. Inyawat na ti biag na gapo kada tayo. Tapno isalakan na tayo iti amin a kinadakes. Ket pagbalinen na tayo na dalus at tao. Ngagpaay ken kuana ken napasnek nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka o Apo. Kadagidi nga aldaw impaulog ni Emperador Augusto tibilin a mailista amin nga umili iti pagarian. Daytoy ti umuna asensos ana aramid idi madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta na panagpalista amin a tao tunggal maysa iti ilina. Agsipod ta nagtaod ni Jose a kapututan ni David iti kapututan ni David. Nagrubwat iti ili a Nazaret ijay Galilea, ket napan ijay Judea, iti ili ti Bethlehem a nakayanakan ni Ari David. Nagkuyog da ken ni Maria a naitulag nga asawaen na tapno agpalistada, masikog idi ni Maria, idi addada sa jay, demteng ti oras a panagpasngay na.
Inianak na ti inauna nga anak na alalaki, ket binungon na iti lampin, sana impaidda iti kulloong tawan pagyananda iti pagdagdagosan. Iti daytamet la adiso adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbambantay iti rabii kadagiti karnero da. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Dios. Nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kinuna ti anghel. Hiyeg ko kada kayo tinaimbag adamag apakaragsakan nyo. Wen da kayo ken dagiti amin at tattao. Itamet lang aldaw ditoy ili ni David. Na ipasngay ti Kristo nga Apo a mangisalakan kada kayo. Daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yun to ti maysa nga ubing anabungon iti lampin ken nakaidda iti kulloong. Pagamuan nagparang ti dakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot akadwa ti anghel. Ikan kantada dagiti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios iti kangatwan a langit. Ket ditoy daga kapya kadagiti tattao apaka ay aywan na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw timipay ken ka, O Kristo. Good evening. Nagitay nang kompleto ti Aguinaldo Mases da nga binigat nga agtugtugaw dita. Nakitak at dadajayrwar nakatader isaw bagi damet. Handa nga nakatugaw tatta. Kaya natipon-tipon tayo. Diyak amo ano anya ti kadda tayo. May sa laabanag dayta. Palakpakan tayo man niya po Diyos. Tinakapigpig sa nga palakpak. Huwag kakabsat na daytoy rambakan tayo tatta, manipod tatta ingganan to nabigaten ta. Daytoy gamin ti liturhiya na daytoy, no kumano daytoy kas lakadakkel dagiti dumasimbaan, nagkatlo a liturhiya, nagkapat ki di a. Adda misa kumatatay sardam, adda misa tattating nga ti rabii, datayo ti innala tayo tattating nga ti rabii nya. Tamanon ton makaawid kayo ting nga rabiin ton. Adda misan ton parbangon, sabalin to pay jimisa, no bigat, agduduma ti maibasa na dayjay. Agduduma ti kararag na dayjay. Kati innala tayo, iso daytoy, misan ti ting nga ti rabii. No amok ko mga kastoy kaado, hinto no maminsan, addan tumisa ti sardam, addan tumisa ti ting nga ti rabii, addan tumisa parbangonan, ngamsad to say awanak to mo dito yan. Okay. Naglawag niya, ito papanakon. Okay. Una po, daytoy ramrambakan tayo tatta, iso daytoy ti misteryo. Apay a misteryo. Apay ang naidumduma a misteryo. Imaginem ti tao, awan mama ay na, kunana dijay maibasan to no bigat, dijay surat ni San Pablo kunana, haan nga tila ang mensahe ti Dios idi ibagbaga na babaan ti propeta. Haan nga mamatpati tao, no mamati man ti tao, basit laeng ti mamati. Katatta ko na umayon ti aring agnanayon, isunan ti imay dimanon kada tayo at tao no man pa'y narugit. Tilubong, nakastrek nga rod ti basol tilubong, dayta ti misteryo ti ayat ti Diyos kanya tayo. Indanon na ni Jesus nga anak na. Dimanon a mismo isunahan na nga inuray nga mapantay king kuana. Kin talaga hantay makapan king kuana. Isunan ti dimanon. Isu day ti ramrambakan tayo tatta nga aldaw. Misteryo ti inkarnasyon ko na tayo. Itatao ti anak ti Diyos ni Apo tayo nga Heso Kristo. Iso nga mismo ti dimanon. Kaya dati amutay mo ti istoryana dayto yan. No kas ano, idi pay laubing tayo, ikan kantatay daytan, na iyanak, iya kulloong, nanumula nga kulloong, ti mo nakakita, karnero kinkwan, dagiti agpaspastor, isuda tinapan, adda baggak sa didaya, o baggak sa didaya, ito'y kan, di batong nanin, ninyo maladaga. Hindi yaman ti kantami, di ubing kami. Paskwayo, ana, imot, hindi yaman lagayan ti kaya da nga ibaga, no, basta titid mo. Idi pa'y laang amutay dito nga istoryan. Na datayo, idi pa'y laang agbasa tayo, idi ubing tayo, amutay amin ti istoryanan.
Uray no handa nga ibagbagan no mairo gilaki di mabuutay di istoryanan no kas ano nga naiyanak ti Mesias nanipod di nagaginaldo mases tayo siyam aparbangon siyam arabii puyat nga di mangan ano uray da kami ti kumbento naurnungan ta puyat agda-drive back ta tayo tulod ko di ka anak alas 3 ti malam agda-drive back nakamulagatak ngam kaslawan makitkitak agdungdong sa agdayang pinanalpa ako tamuging ko iso adda na pukaw amin nga dayi utek kon nagiti magkabalay ko ti puyat dapiman mangmangang kami nakaturog gayam di may sa pumanaw kami hindi magkutkutin intayo na agin oyak ko na ti bannog damutten piman kayso dayjay dayto ti misteryo ti panangitid na ti anak na dayta ti kadakkelan a misteryo katatta datayo ti misteryo dayto nga ramrambakan tayo kunak tay parbangon kunak tay bigat wan tay ta Domingo nga rod imagine nyo ti lubong no awan ti Kristo nga imay pangalaan nyo ti silaw pangalaan nyo ti ragragsak pangalaan nyo ti panagtitipon tatang agbabakasyon tay amin adu nagsasangpet anya ti rason no apay nga addatay amin tattako mga agragragsak dito'y lubong no haan nga naiyanak ti Mesias di panangitid na ti anak na di panangidaton na ti anak na kanya tayo pangalaan tayo ti kastoy nga ragsak ko matata kati sa ludsod nga ragsak kay mulaang hanggang sa mga naragsak. Aya po, ang aywang kanugayam la. Dagitay makimismisa kanya tayo ti online. Merry Christmas kanya yo amin. Adino man alubong. Sa dino amin nga makangag madanon na daytoy Luzon, Visayas, Mindanao ken amin nga suliti isang alubungan ng kablaawan da kayo. Naragsak apas ko ayo amin tapno awan labas na. I-shout out na kami man, Father, anak garud nga shout out nga mabal ikararagan da kayo nya. Tatay Rabii, adagamin nagipatulod ti ko ti tulong na. Gidaduma para ti tulong ti charity ti parokya, para Christmas program to dagitay altar servers tayo nga nagaget. Dagidaduma mapan ka dagita kabbalay mo apo apaya amok nga agmumukat dan kunana kagyaman ak makadagiti kabbalay ko ata narigat mo ti agyan ti kumbento apaya madamdama agaawid ka di pampamilyayo da kami nga kanayo nga agkakadwa agtitinumem kam tumanen da kayo kadinnayo pamilyayo da kami dakdakam tumanen ka pamilyami adda nang ted adda bado da syakla awan adamot na isobreda itipitpitsurag ida ay thank you ma'am magpitpitsur da tayo na adda ng 30 kwartada piman katipi pampanunutak di pitpitsurag ida it is good if there is money in your sobre tayo sobre mga rod ngam na may mayat if there is Jesus in your heart the joy of Jesus in your heart di mo ti pampanunutak nga ikarkararag na mayat na danagyan na ta sobreyo ngam baka may mayat no adda ni Apo Jesus dita puso yo dayjay titulbek ti amin tayo dayjay titulbek ti amin tayo no naimay ka ditoy nga namnamaem nga adda ni Apo Jesus dita pusom agyamang ka ta hanna ka lang nga binisita inkawis na ka inkawis mo ni Apo Jesus dayjay ti ragsak ti Paskwa. Iso nga urin man nga kanta tayo nga Joy to the World kada nya dagiti kan kanta tayo nga nakaadado nga Christmas song tintulat ta pagsaltekan na no adda ni Apo Jesus ditoy dayjay ti pudpud no a Paskwa di pa nangidanon ken ni Apo Jesus haan ang man naging bubukod nga Jesus daytoy nga naragsakan wen adda kanyamon aw mo bibibiyang mo kinikap sa haan ang ostadata. No adda ni Apo Jesus ken ka amom nga idanon kadagiti kakabsat tayo. Ang kadla ko madagitay pamilya tayo dadta abroad. Tartari gagayan damag ka nga makadindada kay ditoy. Tartari gagayan damati makikaysa kadak tayo. Ngam ahanda nga nga mabalin gapoti trabaho kasapulan mo di trabaho uray isuda no adda ni Apo Jesus kanyada
Tiragsak ti Paskwa, iso da kayo nga dumdum nga adda ti banlasiw taon sa dinuman nga ayan nyo. Ano adda ni Apo Isus kada kayo, isagot yumet, ibingay yumet ni Apo Isus, iti tunggal may sa, iti trabaho tayo, iti panagkakadwa tayo, iti inyanaganan, panagtitipon tayo tatata Christmas, ni kuma Apo Isus ti adda, nga kargana. Kuna na nga rudan, iso ti na nagsalte kan ti aminan, iso ti poon ti ragsak aminan, iso ti sungbat ti aminan. Adda problema, Jesus tulata. Adda sakit mo, adda uyak mo, Jesus tulata. No adda sakit mo, ni Apo Jesus tulata ti sungba na. Agkararag ka, no haan man nga magasan day ta sakit mo, adda ta ragsak ijay pusom, nga uray pa iti kangitingitan day ta nga ot-ot, kangitingitan day ta nga sakit. No nyama day ta nga sakit, da kami ti kumbento, kangitingitan day ta asarot, ta nagbalin sa nga saroten di sakit mi, taguuyak kami. No adda ragsak iti puso tayo, ni Apo Jesus tupay laeng. Isunan tupay laeng ti nangrugyan ken panungpalan ti amin tayo. Kinagpintas dati istorya na, imay, ori dati ebanghelyo tayo, napanda, apanda ti purpose da, mapanda agpalista ta sensus nga rod, lenteg da dayjay, iti sibil, ngem kabayatan ti panpanagnada, ipapanda, panagpalista, ni aganak meten. Anya ta ti aramiden na, numnumo dayjay in, nga pagdagusan ko na napunno, no kaya yu adda kalapaw di talikod. Imbag ka dagitoy at adda pala kalapaw nga napananda di ayan ti kulluong di panganan ti karnero. Amuyo ti kulluong. Did you see kulluong? Di nga aramidem nga kasla box ko mga no, mga di karnero no baka kaysa ti pagkanan natapnan nang ibadbadag di kanan na maawatan nyo haan. Ngaman. Imbag ka kanya datad da kulluong. Amuyo ginagyanak may sa parokya di San Emilio. Tinagan na di lalaki ko, Jose nga talaga usi. Marian sapa di anak na, aja asawa na. Kaya ni bakit na naggapo da di away? Naggapo da di away. Diya ka muna istorya kanya, dahil di itapay lang pagmismisaan tayo. Gapo ta, iyay sumipngetan, anja muna sumipngetan, makaan-anakan, iyay dalan. Dalan ti pasagad hanga, adayupay di jay highway. Aganaklatan. Kapilitan a pinartiraan nan bakit na. Amoy tinangalaan na ti pinangrepot na DJ ni daytay gibagis na. Daytay pagsilsilo na nga daytay. Manilo nga rod, daytay kwati abuno, daytay kert, daytay kasi mo, daytay talina. Iso ti pinangrepot na piman, binungon na kanumo ijayan, impasalot nan ijayan. Apan nangayab ti kadwa na nga mangbagkat kin bakit na impanda mo ilaan ki di adiyay health center di ubing kaysa ti impanagan da kamo no Jesus tinagan di ubing ta Maria nga ron iso nga ti nagan na di kalsada ay haan tinagan di kalsada uyas apaya nga uyas paguyasan ti pasagad tinagan na di ubing tata uyas tanaiyanak ijay uyas pinartiraan ni Jose ni kaya ma-imagine mo kung madijang ariga na mutpiman ni Jose. Kas jemot ani Apo San Jose. Sino nang tulong nga rod aganak ni Maria? Sino ti mga rayat nga rod nga nagnumo nga Jesus? Sana binungon ti lampin ingkabil na. Kaya dyan no kitaan tayo. No da kayo kuma, mayor ka, maestro ka, maestra ka, abogado ka. Itulok mo nga kasjay lati pagbalinan ta panaganak ni bakit mo kasjay kuma? No kumano imaginean tayo, adda magkabailam. Kasjay laeng ti kanumo ti pagbalinan na nga may anak. Ti panangitid na ti anak na. Imaginem Diyos niya, insagana na pa ni Maria nga nadalos nga pa mangisikog ken ni Jesus nga anak na, idi aganak nagnumulaki din. Nagnumulaki din diya pananaganakanan kadamo in di na paila ko kuma in advance sa inya naganan in check in na in advance kuma mo na da cellphone na niya nagnumulaki din ka anak ti Dios ngem adda kayat na nga ibaga diya kakabsat nya adda kayat na nga ibaga diya nga uray ni Apo Jesus nanumuti umay na kanya tayo nanumo tayo adinanon na nagnumo diya ay na ngem kitaen nyo ti epekto na
Anya ti epekto na the joy to the world, nagragsak ti lubong. Indanon na ti anak na gimminawa ti entero alubong. Isugarod nga di ti ragsak tayo. Anya mo ti aw-awisin na tunggal Christmas kada tayo. Umuna, recognize Jesus in your heart. Numari namon nga adda ni Apo Jesus iti puso mon, dadtan ti ragsak. Dagi jay regalo nga kung kunayo, tultuladen tay laeng dayta a gift, the best gift, Jesus himself niya. Numarinam ni Apo Jesus nga adda ni Apo Jesus iti pamilyam, haang ka di nga nagragsak. Numarinam nga iti gimong mo iti pagtrabahoam na adda ni Apo Jesus, haang nga ta nga nakaragragsak. Anya nga minti galat, apay gamin kas ano nga ron nga panakarinam nga adda kini Apo Jesus king ka, no adda pudpud na ragsak mo, adda ragsak ti panagserbi nga napudno, hangkag sweet-sweetik, adda ragsak ti kinapakumbaba, hangkang agtangtang sit, adda ragsak ti ayat, hangkang nga managim imot, adda ragsak ti nyanaganan, kinapudno nga agserbi, hang nga tabagbagim ti serserbiam, no marinam da kini Apo Jesus dadtan. Maikadwa no ano ma-recognize mo nga adda ni Apo Jesus iti puso mon, idanon mo, i-share mo. Tata Christmas. Tata dayto nga panagbabakasyon nyo, dakay nga kakabsat nga nagbakasyon, welcome to our home. No nagawid kayo ti balbalay mi. Welcome kada kayo. Adda kadi kabailan tay nga idanon ni Apo Jesus kadakwada, haan laeng aga pumata mangted ka regalom. Diragsak mo nga makikaysa. Maidanon tay kadi ni Apo Jesus uray sa dino ti papanan tayo tatapanawon ti Paskwa. Kadagi tay kakabsat tayo nga agtrabaho kunak nga rod itatrabaho yo, idanon yo ni Apo Jesus babaen ti naragsak a puso. Ketataan niya ti kungkuna tayo, natipon-tipon tayo. Agragsak ka itan lubong ni Jesus na iyanak niya. Ni Jesus na iyanak. Imaginan nyo day nga misteryo, nakalumlum a tao, imay tinangisalakan, isuna dimanon kada tayo, winaknitan na ti basol ti lubong, nagbalin, nagsubli ti ragsak ti lubong. Kadi dyan nanamon tayo, di dyan ma-recognize tayo, marina tayo nga adda ni Apo Jesus kanya tayo, rumwarmot automatically, di dyan panangiburay tayo. Imagine nyo, apay nga adda ka ditoy, umay ka makipagragsak, apay nga adda ka ditoy, naragsak ka nga rod. Kitaan nyo man tarupat akaabay yun naragsak. Alanganin samot. Sama nga naragsak. Apay nga imay ka, nananamom nga rod. Maririnam nga rod nga adda ni Apo Jesus king ka. Ang iti unag dati nga simbaan, kenruar dati nga simbaan. Iti rina tayo, may sa kadi, nga agyamyaman Apo Jesus, agyaman kami ta imay ka. Agyaman ka ta binisitam, ti kinakapsot mi. Agyaman kami Apo, ta imay ka, iti kangitingitan ti sakit mi. Agyaman kami Apo, ta imay ka, iti kangitingitan ti problema mi. Agyaman kami Apo, ta umay kalata, uray nagado ti pakarikutan mi. Agyaman kami Apo, ta adda kalata apaya, uray nakabisbisi kami. Di ko maati puso tayong agragrag utata. Kagas ano ti panangiburay tayo. Kas ano ti panangidanon tayo. Diyay pailaeng nalagaan nga puso, amom ti tao ka, daday tay, amoy ti sao nga, daday aura na ko na tayo. Amoy ti aura. Hana nga diyay surplus dita na yung auran sa anagan na. Ani man hana nga niyo na aura. Amoy di aura na diyay, anagan ti aura ti tao nga daday tay, mariri nam pailaeng diyay aura na kasla maitantanukan. Di apong ko nga, obispo nga Edmundo Abaya, nagpigsa ti aurana. No sumungad ka, hamba nga di jaga po taman nagungot. No sumungad ka kasla kala, agpaigid ka kasla masiro ka. Diya ka mo, dumot ti kakas di nga tattao. Di jaga aurana ka kasla ko mari namon. Kakas di ko mamagkanya tayo, di jaga aura tayo. Sumungsungad ka pala, ang amudan di ragsak mo, wow! Sumungsungad ka pala ang kaddan jilag ang jiri nada, adda ka ngamin.
Sumungsungad ka pa'y laeng, kasla agrag-rag udan, apaya, adda nga rod ni Apo Isus king ka. Nakabubutang mga aura, sumungsungad ka pa'y laeng, agtaltal likod dan, baka dadta ka manan, umutang ka. Kanya, nakabubutang mga aura, sumungsungad ka pa'y laeng, agmimisuot dan, amok da ita. Baka wanam Christmasan. Diyan ngay, jay pailanagan mo, di jay paila, no, umay ka kumang ka, kasla di jay, anya na ganan, odor of sanctity, kung nada kuma di jay. Nga di jay kinasantom ka, kasla aga, anya na ganan, sumsumngaw, yay sumsumngaw. Nga jay kumawat kakabsatwan, no datayo, no naunag jay pamati tayo kini Apo Isos, adakad to'y apaya, naunag jay pamatim, ri-ri mari-ri-nam nga da ni Apo Isos. Maiwarwaragawag mo ni Apo Isos. Managbasol kami mo't Father Uwan, uri managbasol tayo, no tartarigagayan tayo nga dalusan, tartarigagayan tayo apagbabawyan, mabalin tayo nga agbalin nga aura ni Apo Isos. Ala agsubli kayo di balbalayo, mapang kayo, agsasango kayo, nanyaman dagita nga kinkinan nyo. Kanin nyo amin, data pansit into na aldaw no bigat na bangliston, sigurado ak data. Hanggang agim imot na nyo maibos, ipadawat yaw. Sayon tulang amin itid mo, 2 minutes, mabalimpay basit, inka ituda ka. Ang utang, mabalimpay basit, inka ipada, sa mula itid, 2 minutes lang, mutang ka mabanglis. Haan, adati kasya, nag-ammo tayo, pakawan Anday tingay inya naganan, no agawid kayo, ang agnotsebe na tayo, di aura ni Apo Isos, naragsak, nap-nap no rag-o, nap-nap no ti panagkaykay salit a pamilya, rupang pailaan ka mariri-nada nga, addan ni Apo Isos king ka, di kumati iyawid tayo. No bigbigam kabsat, nga pinaraburan na ka ti Diyos, gaputa imay king ka, imay ije pamilyam, iparabor mo met kadakwada. Iparinam met kadakwada. No adda mo makaalaan, no hammo nga no handa ka bailan ti agpakumbaba, sikan ti agpakumbaba. No marigatan da nga mamakawan tap no naragsak ka, sikan ti mamakawan ni Apo Isos, han na maekspektaren nga pakawanan tayo, no agpipin nakawan tayo, imay latamot, uray pa'y nakalumlum tayo. No handa nga ammo ti agserbi nga napudno, sikan ti agserbi nga napudno, ipari namon. Dayta ti Paskwa. Haan nga dagiti dekorasyon tayo, hanga dagiti bado tayo, dagiti regalo tayo, simbolo laeng dagita hanggang ti pudpud na Paskwa, dadtoy adda di aura. Dadtoy mariri-nada. Odor of sanctity. Angot man ta kaabi mo niya angot na. Agapapait sa nagpartida mo tata, agapapait sa mo. Imbes ko mga nadyosan, wow, agat insenso. O nagmayat ko man niya. Gaya dumawat ti insenso nga man nyo ibusan. Nagmayat ko man, wow, agat insenso. Napan nakimisa, wow, lumabas nagsanto. Nga DJ nga ta, daya ti pudpud no Paskwa. Dadtoy, no kas ano pa nang iburay. Baliktadon tayo ti sitwasyon. Baliktadon tayo ti sitwasyon. Da kayo ti Jesus, mapang kayo ijay sumrek, ijay kaunggan ti tao. Di ito pa'y lagip mo, di mat nang ted kay tigip no daduma, napadasan nyo nagregalo nampay. Di mat no di regalom pa'y lang mismo ka, no makitam nga di tao ka maragsakan, maliw-liwa isuna, hangat nga nagragsak ka nga nang ted. Da kayo ni Apo Isos, inted na kanyayo, ti Diyos inted na kanyayo ni Apo Isos. Hamos usaren, lunglung sutem, agkirikiriit ijayan. Da kayo ti Apo Isos, inted na kada kayo, imay kada kayo, dinadail yo laeng. Sinayang yo laeng, gaputi kaimot mo, binangles mo laeng. Di pansit mo, gaputi banglesan, inton ikulkog mo, naggapot di kasirula, buunton nga dahil nabasaha, nga kasdyan no nabangles, kita agaam mo tayon.
Da kayo ni Apo Diyos, da kayo ni Apo Jesus, inted yo tabagiyo, dinadail yo laeng, nyatiri na yo. Hanga may mayat no iburay mo, hanga may mayat no sa saya atem, hanga may mayat no ibiyag mo. Allah, ipari na yo ni Apo Jesus, day tati Paskwa. Nanamom ni Apo Jesus, day tati Paskwa. No marinam at naunag nga pamatim ken kwa na, uray pa'y managbasol ken nakapsot ka, no marinam nga adda ka, isuna, kanyam ken ti pamilyam, day tati Paskwa. Nila, no maangot mo ta kaabay mo nga adda ni Apo Jesus, kablaawam, na imbaga Paskwa. Naiawan sa maangot. Awan sa pa'y madlaw yung mga Apo Jesus mo ta kaabay yaw, na imbaga Paskwa. So nga rin ko na, the Lord be with you, kung na day dyan niya, na imbag a Paskwa, kawan oray na sin natakatata, oray na itsura natakatata, kaabay mo, at dani Apo Isus king kwa na imbag a Paskwa, naragsak a Paskwa. Lari na antay nga rin, itultuloy tayo nga rin na kadda ni Apo Isus kada tayo, itinaragsak a Paskwa. Kararagan tayo ti mamatiak inton madanon di parte na nga inyanak ni Santa Maria Berhen agparintumang tayo, tumakder tayo. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo. Bugbog tungan ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos. Nayanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti Ama. kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Ket nangala iti bagina ti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, agparintumang tayo. Tumakder tayo. Kastamet na ilansa iti krus gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok kat na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Napno ti lubong iti ragsak, gapo ti panagbalin ti Diyos a tao, babaen ken ni Apo Jesus sa Kristo. Agdawat tayo iti ama tayo ana ilangitan, tapabaraen na ti puso tayo iti ragsak, iti daytoy nagasat arabii, kat kuna tayo, Apo agtaeng ka kada kami. Agpaay kadagiti amin na Kristiyano iti sangalubungan, tapno maragpat kumati ragsak, babaen ti kapya ken panagkikinawatan, iti baet dagiti adu a relihiyon. Kumararag tayo. Apo agtaeng ka kada kami. Agpaay kadagiti amin na ubing, nang runa dagiti ulila, tamarikna ken mananamda ti kaipapanan ti Paskwa, babaen dagiti tattao anayat at tumulong kadakwada. Kumararag tayo. Apo agtaeng ka. Agpaay kadagiti saan pa'y amakamamu ken ni Apo Jesus, tapno maragpat damet ti panakaisalakan, babaen ti panagayatda iti padada a tao.
kumararag tayo. Apo agtaeng ka kadakami. Agpaay kadagiti babasit agimong, dagiti Kristiyano, tapnagbalin ita nga aldaw arambak, tiragsak babaen ti panangibiyagda, ti Espiritu ti Paskwa, kumararag tayo. Apo agtaeng ka kadakami. Agpaay kada tayo amin nga imay makipagrambak, ti panakayanak ti Apo, tapno agtaeng kuma ti ragsak, kadagiti puso tayo, babaen ti panangaramid tayo, kadagiti kalikagom ni Apo Jesus, anailanad iti Ebanghelyo, kumararag tayo. Apo agtaeng ka kadakami. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, hapo agtaeng ka kada kami. Diyos nga amami imay ni Apo Jesus kada kami kas tao, tapno iranod na ti kina Diyos na kada kami, ket maikari kami nga agbalin nga anak mo. Tulungan na kami nga agbalin akas ken kuana, tapno kanayon a maikari kami nga anak mo. Dawatin mi daytoy gapumit laeng ken Kristo nga Apo mi. Idatun miken ka, bungat lingling et mi. Idatun miken ka, bungat banbanug mi. Wen idatun miken ka, nanumhong nga sagsagot mi. Tawan sa bali amay datun mi, aken ka Apo amay kari. Idatun miken ka, unoy mi. Idatun miken ka, arararaw mi. Wen idatun miken ka, asasug mi. Tawan sa bali amay datun mi, aken ka Apo amay kari. Idatun miken ka, puso mi. Idatun miken ka, daytoy biag mi. Wen idatun miken ka, amin amin mi. Tawan sa bali amay datun mi, aken ka Apo amay kari. Idatun miken ka, bungat lingling et mi. Idatun miken ka, bungat ban
Wen idatun miken ka, nanumung asagsagot mi. Tawan sa bali amay datun mi, aken ka apu amay kari. Idatun miken ka, unoy mi. Idatun miken ka, arararaw mi. Wen idatun miken ka, asasog mi. Tawan sa bali amay datun mi, daken ka apu amay kari. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iyapu awatin na kumadag ito yadatun kadagita imam. Ket may paayo pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo.
atwa madaydayaw ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwan. Pudno ay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi ngarod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaeng ti krus mo, kelin ka panagunga, inakaminsalakkan, manubot isang alubungan, inakaminsalakkan, manubot isang alubungan. Itingarod pa nang ilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipam kad Apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagipam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipam pay Apo dagiti kakabsat mi pimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga inati Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana.
Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, tungteng kuma di pagarian, matungpal kuma tinakim mo, dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam ti adaw dito'y di kanen mi, di patinayon nga aldaw pakawanim, dagiti basbasul mi, kasmet kuma iti pamakawan mi, kadagiti met nakabasul kada kami. Di na kami baybayan nga umanugot iti suliso ket di salakan iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Heso Kristo, anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, ti panakabalin kendayaw, itiag nanayon natin tuag sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken Ita na pakumbaba nga puso ken naragsak agragrag-o gapo ti Paskwa, ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo kunatayo kapya. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Cordero ti Dios sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Dios sa magikan, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika
sa mag-iikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kadakam ti kapya, item ka ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ngem ti may salaeng nga saom, mapaimbag tontoy kararo. Apo sikat ibilig ni, Apo sikat ti silaw mi, di kamay karingak serbi. Apo sikat ti kamang mi, kas may sabanga, di namili naramit ti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo narukup narasinan mo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikat ti kamang mi, ngem day tabanga, numan pa'y naramit ti daga, palubusan ti Diyos, grasya na di maibus ti banga, agbalin na bagnos. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikat ti kamang mi, kas may sabanga, di namili naramit ti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo narukup narasinan mo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikat ti kamang mi. Umay kuman
kumani kamang o Diyos ko, amin parikot ko, tas ikalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Umay kumani kamang o Diyos ko, narasi unay abiyag ko, tas ikalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani kamang o Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko, tas ikalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Umay kumani kamang o Diyos ko, napulkok kunay abiyag ko, tas ikalaeng uapo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut ala, sakbay nga inak ngaiwawa, agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Sagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa. Uapo Jesus, sumay ka, dito'y puso kang naed ka.
ikutan tuy biag kukin kararwat tapno diak tu may sinaken ka iturong nakadua po arabae maladay tuy numos tapnuag serbiya ka si pupudno aging gatungpal tuy biag ko tatiyayat mo isua puti biag ko keti asim isua puti kiret ko keti bilin mo isua puti bagnus ko gagturong kinapudno tatiyayat mo isua puti biag ko keti asim isua puti kiret ko keti bilin mo isua puti bagnus ko gagturong kinapudno sila maputoy panunod ko pakirdem ka dito'y nakim ko biyage mapuday to'y kinakurapay ko italek ko ken kaidatun ko tati ayat mo isua puti biag ko keti asim isua puti kiret ko keti bilin mo isua puti bagnus ko gagturong kinapudno Bang-bang na dito ka. Ganyan yun ito. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, tada kami amang rambak kasi raragsak, dito'y daga, tipan nakaipas ngay, tinangisalakan kada kami, agbyag kam asisisingpet, tapno maikarikam to, amagikadwa ken kuana sa dilangit. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana agtugaw tayo pagyamanan da kayo amin nga kakabsat nga nagsagsagana nagserserbi dagiti kabayatan ti panagnob-nobena tayo dagiti nag-sponsor dagiti nagserserbi nga acolyte lektor, dagiti altar servers, kastamot dagiti kakadwa tayo ti kumbento, ni Apo Diyos ti mangsobad, tinadalos apuso yo, di panagserbiyo. Sapay kumata kabayatan ti panagserbiyo, adalat ta kumati aura, ti os-osto nga Pasko ti kaadda ni Kristo. Into no bigat Apo ti misa, ipakammo tayo kadagiti kakabagyan ken gagayem ngampay na ki misa, alas 8 ti bigat Apo may santulaengan ti misa tayo. Kalpasan ti nasanto na misa, kabayatan ti kanta, mabalintay ito nga umagap iti ladawan ni Apo ninyo Isos nga iso tinangted ti kaipapanan, naigited ti meaning, nangited ti pannakapasanto ti lubong tayo, babaan ti itatao na. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg apan nakabendisyon. Ti Diyos amang nibinibiti kaasi na pagtalawin na kumati kinadakesyo ket pagranyagen na iti uneg dagita puso yo tilawag dagiti bertudes
Iso nga nang paksyat kadagiti sip nga ti lubong, babaan ti itatao ti anak na, ken na magranyag iti dayti na santuan arabii, babaan ti nagloryaan na panakaipas nga iti anak na. Amen. Kinayat nang ipakdaar tay anghel kadagiti pastores, tinaindaklan aragsak, ti makaisalakan na panakaipas nga iti Kristo, sapay kumatapon wen na dagitanakem yo iti ragsak na, ket pagbalinan na kayo asaksi ken propeta ti ebanghelyo na. Ti Diyos ana magkaysa ti langit ken daga babaen ti tatao ti anak na, punwen na kay kuma iti kapya ken tinaimbag anakem, ket pakiranuden na kayo iti agnanayon aragsak na. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Merry Christmas to all, Apo. Ang Pasko'y sumapit, tayo ay hanap siyawin ng magagandang himig, kahit ang Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y silang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit, ng tanggol na dulot na tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Ever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child in a manger as he sleep. Whenever there are people giving gift, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday.
This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our heart. Every prayer in every song, the community unite, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like the starlight on the first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing Christmas carol, and one big joyful voice proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we had for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts.